Baka selama, aku bisi bulih cherita pandak ari subscriber kitai au. Nyadi, cherita tu bisi dua iti sama-sama cherita pandak. Nyadi cherita tu legi alu tampung ku sekali tu legi au ambi ke nyadi panjai au. Pelaba ka aku enti ku macha tu siti renggat aja siti cherita tu ti ne empat lima minit enti keti nya pegulai ka aku nyadi siti dua iti cherita tu legi panjai legi nyinuk kita ninga deh wai. Udah kita subscribe channel Panggau Libau TV wai enti bedau subscribe dulu au besampi ka Panggau Libau TV awak ke taun tu ulih manggai ngagai 100,000 subscriber. Tajuk jerita keterubah tu inya Pelap Sarak Bungai Terumpang. Udah niang indai Durin dianjung malam ketiga sida serumah pan beserak bungai. Baka selama ga penti pelap rumah sigi enda tau tiki orang ari rumah bukai enggai ke pelap terumpang sida sekayu rumah enda tau mantang tauka ngerumpang dinding enggau enda tau mega mantap utai baka kayu nebah rumput pan nama semua duai. Agi ngat kita suai ni kita ke bisi ke diau rumah panjai deh. Aku ampit aku suba wai. Enti maya bisi orang mati tu wai. Pun tangga tu enggau pun tangga ili ngetau ke ulu sigi dempang enggau lesung enggau bat eh kati nya enggau alu wai. Mali tiki ke nya nya suba deh. Au. Sida serumah diau tiga hari ngibun pelap nya reti iya orang ke empu bilik ke tasah nya enda tau ninggal ke pelap nya tiga hari. Baka nya enta diau. Lemai ketiga indai Durin ke udah ditumbak ke orang ba keti nya udah danjung orang tu ai bangkai iya deh. Dia Durin enggau laki iya nungkun tungkun api ke indai iya ke niang indai iya ke ba keti nya langkau ampun din. Aa benung seduai ke beridup ke tungkun api nya tak nyeregu wai bulu pegu seduai wai asai ke bisi orang merati nyepi pala wai ngenyit bulu peregu ngerenyat ukai mina bulu peregu durin enggau laki iya nyerenggat wai enggau bulu bulu pegu aku ke nusi tu meh nyerenggat diatu tang eh nadai ga kitai ibuh peduli ke nya tu wai engka sida nundi mansa belakang dia menyau pala seduai sama masai sintung wai. Nya belakang ku nyerenggat bulu ai. Nama kebuah keti nama nya aku tu berasai amai laban kami wai enda nemu engka bulan empat tu jai amai wai. Aku ngelimpang mimit tu wai. Kemari apai keti nama nya apai tuai kami wai mati tauka ne udah nadai ba Limbang din. Au jadi enggau ibu punas kami. Nadai ulih ngabas kin laban ke kubit. Mina ulih mantu ngena chara duit. Sebedau nya, mati ga kami serumah ini tuai ke keti menya ke sama tampung rumah kami nya. Nyadi serebak enggau petuai Limbang ke mati tadi baka malam tadi orang bepesan ke mati Limbang din, pagi tu begau ga kami wai bala kami bepeking dia bisi mandi. Alu sambar baya ba ai nya nemu kita asai ka aku ne. Au bala dapai ku bala dindai aku menya tadi wai ibu ne tadi mandi nyadi anak enggau laki nganti ba rumah din enti pulai nadai pulai enti pulai nadai pulai ni kelah enti pulai nya pama nya benung mandi sambar baya ne tadi nya. Au nyadi pagi nya nerima berita ibu kami nya tadi sambar baya ba ai peking din. Tengah hari enti ari nerima berita ga tadi wai bala kami laung dia mati ga tadi eh macam meh ukai bala meh nya tadi tu wai. Seminggu tu wai bedau apus minggu tu sampai ngelima ngempat iku pecharit nadai nya. Au nyadi kita bala ke bukai bala sama besampi au awak ke sama gerai awak ke lebih lebih agi penyakit kubit majak ngerekai wai anang guai bejalai wai au. Aaa limpang enda lama ne tadi eh aku nyu ngenang utai nya kiya enda lama diatu kitai pulai baru ngagai cerita sida kati kati nama nya durian tu tadi aaa nyepi pala mesai sintung bulu pegu ngerenjang wai dia laki iya lalu nelai bini iya aram jampat tuah mupuk indai wai telain asai tu. Pia ko laki iya wai. Nawis jari bini iya ke nama Durin tadi mupuk meh seduai mulai kediri ke rumah kin. Ai malam nya udah tembu beserak bungai manang pan madah semengat indai iya endang agi sesegau sebelah pendai sida nya laban ke bedau serarak bungai. Lemai tadi duai nya iya bisi bejalai. Au lemai tadi ku manang nya maya seduai ke nungkun kati nama nya keti unggun api nya nya meh duai bisi kena kachau laban sida bedau bedau serap bungai nyadi malam nya udah serap bungai ke nya ke nya. Pandak kitai jerita ari ke empat niang indai Durin ke udah ditumbak ke udah dianjung sida iya tadi dia deh bisi siku nembiak ke nama Aping datai niki nengah ujung bilik sida Durin deka meli arak langkau. Iya ke niki rumah ro nya tadi wai benung nyu gile gile nyu mabuk ensayar ensayar pejalai tadi wai enda nemu iya tadi rumah sida iya nya bisi penti pemali tu wai. Nama deh Uping tadi penalu diukum sida iya serumah laban udah ngelanggar penti pemali sida iya nya tadi. Tambah mega laban iya ke mabuk. Nya nya tadi au. Malam ke empat nya mega laki Durin bisi mimpi meda entua indu iya sesegau sebelah bilik nya dia. Berapi wai manuk lauk bebasu wai entua indu nya dipeda laki Durin dalam mimpi iya tu wai. Dia meh kati ne menya laki durian dalam mimpi nya lalu nyapa entua indu iya. Nama pengawa deh ditu indai. Ukai ke di ke baru ari nya danjung kami pendam ke laban ke udah nadai. Pia ko laki durian. Nyadi indai entua indu tadi benung bebasu melakang ke iya sekali nguing entua indu tadi wai peda tuai benung entua indu nguing wai nyelur. Dilah iya wai nyentuk ke rekung dia tadi wai mata penyepansut nyemelut mua tadi wai nyu simpi pecah belah abih kena empa ulat apa nama semua nya. Aa nama deh laki Durin palu tekenyit dalam mimpi iya nya. Ukai mina dalam mimpi aja iya tekenyit tadi wai. Iya metali talu sugau. Angkat tadi wai. Nyadi bini ke durian tadi ke gali ngimbai tadi tinduk nya wai bisi kena tepas jari iya. Tedani ga bini nya tadi wai tekenyit meda laki sugau angkat tadi nyu duduk dugau manah manah tadi tu wai. Neh lapa diapai wai. Nama ti ngemedis dih nama ti ngenyadi nya. Pia ku bini iya wai. Nyu bengap bengap bini tadi nyadi laki tadi wai nyu seput seput apan nama semua. Aaa enda lama udah nya laki lalu madah. Madah kediri bisi mimpi meda niang indai bebela ba dapur din. Pia ko kati nama nya laki iya madah ke Durin wai. Eii ngigau di nya. Pia ku Durin. Nyadi benung seduai ke duduk tadi wai ke agi becharut ke agi betusut agi becharut ke mimpi tadi dia duai bisi ninga ba tunga dapur din bisi bunyi pinggai munyi ke sintak ke orang. Nemu kita reti nya neh. Munyi ke orang ngambi pinggai duai bisi tepantup enggau pangan diri baka nya tadi. Nai sapa ke dapur tu adin. Sapa ke makai meh tu, sapa ke ngambi pinggai meh tu. Tentu aja dalam bilik tu nadai orang agi. Pengudah nya ngindai nadai. Pia ku laki wai. Agi nampung jaku tadi wai. Apu eh anang tu peduli ke nya. Tinduk aja tua. Nadai iya ngachau tua deh. Pia ku Durin wai lalu ngali kediri lalu bungkur nyi orang indu kai nya merani tu wai. Nyadi laki Durin laban keduai tinduk la pangking tu ai. Lalu angkat enda lama ngambi ilang ke kait ke ba dinding tadi lalu gali baru nyadi ilang nyengkah ke ba sepiak iya. Kena bejaga meh nya tadi au engka ti bisi utai enda manah apan nama semua tu ai. Nyadi seduai melaki bini ke dani kenyit tadi wai nemu kita pukul tiga pagi tadi. Au udah tinduk magang magang orang. Pagi siti seduai perlu nurun baru ga ngambi manang kena ngadu ke bilik sida nya laban udah terumpang pelap sida serumah mega bisi madah kediri regau. Nyadi malam seduai ke dani begau entari duai ke laki dulin ke bisi mimpi meli indai segau dalam bilik nya wai. Ukai seduai aja. Au bisi di ibu sepiak ke ke benama indai lema. Au sama ga pukul tiga pagi. Enda ni ke mei au ke ke tanju kin pulai ari tanju bansa tajuk lalu ka tama ke pangking. Tang seninjik bendar lebuh ka tama ke pangking iya bisi tepeda ke cheremin ruai sereya tampak. Nyadi ran mih indai Lema tadi sapa ke pukul tiga pagi tu agi bedau madam ka lampu apan nama semua ne. Kin mih iya tadi ngabas nilik ari cheremin bilik besai nya. Dia iya meda bisi lampu senaya lampu ai nantu terang apa apa sepeda iya. Aaa laban ke mata agi parul tu agi kabur kabur deh. Nyadi Senaya lampu kelita tadi datai ari ruai sida indai du datai ari ruai sida Durin enggau laki iya. Dia iya nyenguk ari cermin wai. Dia iya meda senaya orang au melakang ke iya sambil kati nama nya begaga ke raga beranyam kuyut apan nama semua. Aaa meda nya tadi indai leman. Enda jugau. Lalu nyau baru pulai ke pangking ke tambit pintu lalu bebungkur baru nya. Pengudah ke diintu manang sehari nya, keru semengat rumah sida iya nadai deh kachau utai agi nyentuk ke sehari tu. Cherita keterubah kitai enta agi cherita pandak. Nyadi aku nampung cherita siti tu agi gawai ditusi orang ke sama tu bakih aku ari Sibu tu. Bansa utai bepun kara. Nya tau utai tu. Nyadi ba tubuh iya empu dalam kandang taun 2009 suba. Udah seduai indai ke pulai ari rumah ibu ke deka pulai ke ari Sibu laban ka berubat ba menua ibu iya din au Bintulu din. Datai duai iya tadi dia seduai ngetu ba pekan menua dia laban seduai tadi ka pulai ke rumah panjai ngetu dulu dia tadi laban nganti van siwa. Maya nya suba bedau bisi jematan pekan au ba menua sida nya. Au tambah mega lebuh maya enti ngetu ba tisi nya tadi laban sigi sigi selalu alai orang beranti ke van siwa tauka peribit duai bisi anu kemi peteluk nyin. Kin mih indai iya tadi au limpang enda lama ke mih dulu nyadi iya tu tadi nganti ba baruh pun kara nya dia sambil duduk nganti indai ke tembu ke mih nyadi umur iya maya nya kira ke bisi 11 taun au kira ke taun lima dua empai entu nemu utai ulu ili tadi wai. Aaa udah indai ke mih seduai tadi lalu nepan van sewa nya laban ke udah datai deka ngambi seduai iya ne. Pulai ari dia tadi dia meh iya tu tadi ngasai ka dada iya wai mung mual asai ka mutah asai ka batuk mung dia tadi pedis wai asai ka tumpu ra ngenyit empa pemedis iya tadi au nalah tat ka agi iya perlu mutah tekala nya enggai badu badu pala tengut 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 au pedis pala tadi asai ka pichit orang asai ka degelam orang pala tadi tu ai. Emm laban keduai dah datai ba pasar tu ai begau orang tamu ke bejual dia laban nyu begau ngidup ke iya tadi nyuka luput. Bisi apai tuai siku ti kangau ku orang au kangau kangau ke bala ibu betamu nyadi apai tuai tu sama bejual betamu dia. Apai tuai narik dasuh orang ngama iya laban iya nyuka luput bendar nya mutah batuk pun nyu sengat seput tadi tu ai. Mua seh nya gama nya tadi wai dia betul nya madah. Iya nya tadi bisi kena pansa utai ba dada. Pia ke petuai ne tadi laban ba dada iya nyudah bisi abi. Nya iya mutah. Ukai nama mimit agi iya nya tadi enti laun berangkat ngelari kediri ari peruh pengkara nya iya deka ulih antu tinggi dia tadi. Maya ke nganti van siwa ne tadi tu ai. Pia ke petuai nya aii nama deh ngeleda baru mia tadi manah pa nama semua pangku indai iya. Agi tadi agi nganti van sewa ngambi baru tadi laban ngetu pasal enda lama nya mupuk baru baka nya tadi au. Enda lama takah udah nya wai dia mia tadi mutah baru ga tadi. Berasai pedis agi ke hari keterubah tadi dada tadi wai. Aaa asai ke palu ngena kayu dada tadi wai. Rekung nya asai chekak orang tadi. Dia meh petuai nya belanda baru ga ngama iya baru tadi wai mansang baru ke iya. Aaa mua seh ngama tadi dia petuai tadi perlu mansut ke utai ari lupung iya. Iya perlu ngunsut seduai mindai tadi ngena engkerabun. Au nyadi bisi siti mata pisau lalu dipuchau ke petuai nya temu puchau unsut ke kapu ba pisau tadi lalu diketas iya mimit. Aaa kati menya ujung buk iya enggau ujung buk indai iya tadi. Udah nya tadi lalu sama diujak ke iya bepun kara ke enda jauh ari tamu nya endur ke bediri bedia tadi. Nya nama ne. Udah nya tadi berinsur berasai nyamai wai pemedis ba dada tadi nadai agi. Deh pandak ke jerita seduai indai ke datai rumah panjai tadi pan bambi ke manang baru ga deka ninjau semengat seduai iya. Engka semengat iya nyudah liar deh wai. Nama deh manang perlu belabuh belian sampai diatu keru semengat nadai agi utai ngemedis ke iya deh wai. Nya bahaya amat ga ne wai enti silap tauka salah burung salah mimpi wai ulih nyadi utai baka nya nya tadi tu wai. Tambah ke nya baruh pun kara nya. Aaa bala peninga ambis iya nya meh aku madah jerita tu pandak tang bisi duit ti pegulai ka aku sekali ami ke berentak agi ninga iya tu ai. Lengka ka aku naka tu dulu aaa aku nusi kitai cerita baru agi ila au agi bisi anih irau agi bisi tang nya meh tadi belubah-lubah kitai laban kami tu tadi tu ai ke benung balat amat. Raya kami tu tadi wai kiba kanan bala kami ke udah nadai. Nya maku tu tadi keti menya enchuri-enchuri ngerampit-ngerampit mimit nusi kita cherita berumban-berumban udah nya tadi mupuk ke nulung orang kin nulung kitu tadi. Baka nya ke nyau. Nyadi nya aja ra aku nyambung jari Pengelibau nyambung nya pegah hari tu ke Tan Sri Tun Raja enda ninga always support this channel siga semak selalu. Bye bye.